È bâjâna rèng lakè' mon jhâ' ta' moroga, maka ghulâ bân sampèyan kodhu bâki, karna abâ' la ta' bisa morok dhibi'. Iyâ, dâ' iyâ. Jhâ' makè morok ta' kèra tao lakèna sampèyan, yâ. Apa sè èburughâghi, yâ? Jhâ' rèng soro ngimami lakèna sampèyan tollo pettol makè maca Fatihah. Iyâ. Dhinèng orèng binè' nèka, Nyi, sarat kaangghuy bhâghus ana' kodhu bhâghus dâri embu'. Bânnè dâri, mon eppa' rè ta' patè pangaro, jâ, Nyi. Mbah, masè nèka, eppa' rè ghun bibit. Marè nyabâ' pas èdina. Bâ ta' iyâ, mara. Mon rèng binè', Allah, sè ngandung, sè nyosoè, dhâddhi kabbhi nèka dhâghingnga ana' nèka dâri empèyan. Eppa' ro ghun nyombang. Bâjâ la ghâghellâ' rèng engko' rè, Nyi. Eppa' rè ghun nyombang. Dhâddhi dhârân dâri sampèyan, dhâghing dâri sampèyan, mangkana kabbhi nè sifat sè palèng bânnya' noron dâri embu'. Aro ko' carèta, marè tao bhâi. Marè dhingngaghi. Nabi Ibrahim andi' duwâ' rajhi. Ghi? Mangkana sampèyan mon bâdâ orèng rajhi duwâ', jhâ' bânnya' bhâtta, la neng-neng. Sè pentèng la tegghu' dâdâna, dhâr ta' teppa' ka tang dhi', dhâr ta' teppa' ka tang dhi', dâ' iyâ bhâi la. Ta' osa bânnya' bhâtta. Bismillah. Neng-neng. Arè dhingngaghi. Ma' dâlâ ngalajât bânnè. Makè rèng aghellâ' dâlâ ngalajât. Èkarobbhui kipas jadi bân bucor, bân. Marè dhingngaghi. Nabi Ibrahim rajina bâdâ sèttong nyamana Saroh. Jhâ' obâ Sarah. Saroh. Sè nomer duwâ', Hajar. Apa? Hajar. Bânnè Siti Hajar, Hajar rè bâto. Padâna haul rè. Haul rè bânnya' orèng nyebbhut, "Bâdâ acara apa, Na'?" Haul. Haul. Bân tao ka artèna haul? Khallun rè artèna cokka. Apa ta' iyâ? Acara apa? Khol. Cokka. Otabâ mon khal, khalun, majhâdhi' dâri embu'. Majhâdhi' lakè' dâri embu'. Sè bhender, haul. Apa? Kèng lebur kata. Dâmma bân, Buk? Bâdâ acara. Acara apa, Buk? Haul. Allah. Ghi' buru marè ngakan pettès, bhender, Pak. Haul.